Asik. Yo, what's up guys, balik lagi sama gue Mer Jongrai, sama dia. Hai. Jadi kali ini kita bertiga mau nyobain apa nih namanya nih? Pop mie. Gledek. Yang katanya lagi viral ngalahin mie tetangga sebelah. Apa tuh? Mie. Oh iya, itu lah. Kalian tahu. Katanya sih pedes ya, tapi gue belum nyobain gitu loh. Namanya pop mie goreng pedes geledek. Buset dah. Jadi kalian kalau mau tahu rasanya gimana, beli aja sendiri. Dan kalau kalian mau lihat reviewnya, kalian bisa klik video ini terus subscribe gitu loh. Subscribe itu gratis. Subscribe juga punya dia. Ya oke pingkan. Nih follow IG dia karena dia nggak punya YouTube. Miris banget ya. Nah oke, langsung kalau kalian mau lihat videonya, tonton video berikut ini. Sah. Dah. Apa nih? Langsung masakan. Yo, oke, jadi mie-nya udah selesai semua, jadi kita bakal nyobain challenge makan ini tanpa minum gitu. Challenge. Amin. Ini kata Krispo. Oke, dimulai. 3, 2, Pertama yang pop. 1. Kopi goreng. Nah, bisa aja. Terus. Belum banyak pedes. Itu lagi. Sumpah, baru kali ini produk pop mie bisa ngasilin sini. Dulu mah nggak bisa kayak gini karena terobosan baru. Kan langsung keselak dia. Gua kira namanya pedes-pedes doang pastinya. Oh my god. Shit. Gila. Oh my god. Bungu nggak habis aja sih. Bukan apa. Oke, jadi sekedar info, kalian kalau mau beli ya murah, ini harganya terbatas banget, 5.500 di Indomaret. Kalian bisa. Udah sama juga kalian Ya itu temuin. bisa. Ini bukannya kita di endorse atau apa ya, kita karena cuma nge-review aja mau nyobain. Emang seberapa pedes sih? Ya ternyata ya begini. Nyakitin duluan daripada mie. Nah, Samia. Itu. Di tetangga. Shit, bumbunya gua nggak rata, tapi pedes banget anjir. Jalan, sumpah gua baru makan ini sekali udah kayak gini, sumpah. Mata gue berkata. Kalau Samia sih, gua udah berkali-kali, tapi gak terlalu nyakitin gitu. Ini anjing, maksudnya, oke bener. Ini reviewer jago ini anjing. Oke, gua tahan. Oke. Oh my god. Oh my god, udah pada habis.
Oh shit. Gue kelihatan keringet gak sih? Sebenarnya pedas banget. Jadi kita habis. Oh my god. Ah, lagi. Aduh. Ini dikit lagi guys. Lanjut lagi. Jadi benar-benar pop mie terpedas kata gue nih. Habis guys. Ah shit, gue belum habis ini lagi. Lagi. Oh my god. Oke. Gue belum habis gue. Ini boleh pergi sekarang apa lanjut sih? Shit. Dari guys kita cobain bang. Ini pedas geledek ya guys. Pedas geledek. Sekarang kita bakal nyobain yang kedua. Oke. Pedas doer. Pedas doer. Kita mau Pedas doer berarti mau beda ngebandingin sampai- pedesan pedas doer atau geledek atau yang ini. Pedas apa ini? ayo Siap, satu, pak Nah, dua. tuh dua belakang. oh my god. 3. Oh shit. Gua aja lagi anjay. Gue nangis. Ini mata gue keluar. Panas. Enggak, mata gue keluar. Sampai kejang-kejang gue jalan. Enggak boleh minum dulu lah. Oh shit. Kan bisa nyoba ini. Gua tantang lu makan 3 Indomie tanpa minum dah. Dan 1000 subscriber gua bakal ada game gue. Semangat. Kamu bikin semangat. Mata gue keluar. Aduh, tambah pedes aja anjir. Itu bagaikan seolah-olah lu ditembak gitu kan sama haters. Boom. Dasar gembel, lu gak ada manfaat. Gitu lah. Gila gua mandi keringet anjing. Dijus banyak orang. Ini pop mie benar-benar gila sih. Ini gua. Aduh, mata gue senang. Oke, ini tantangan buat Kok Kevin. Ya, biasanya Kok Kevin tuh nge-review gitu. Nih, Kok Kevin biasanya kan nge-review makanan kayak ini. Oke, gue tantang lu bang, makan ini bang. Oke. menurut gue daripada yang kuah sama yang goreng tuh lebih pedas sama yang goreng. Oh iya, yang goreng bener. Yang goreng tuh karena bener bumbunya Mungkin karena kebanyakan air kali ya. bisa jadi. Cuman lebih pedas sama yang ikan goreng. Goreng. Shit. Rasanya tuh gue pengen. Oh shit. Gue bener-bener gak bisa melek. Kita tuh bukan lebay ya. Ya. Ini terserah bukan kalian. pencitraan ya, cuman Terserah kalian Cobain mau- sendiri, cobain Kalian kalau mau ngatain kita lebay ya terserah. Kalian kalau udah nyobain sendiri, Ya, kalian lebay berarti kalau kayak gini. Oh fuck you. gue yakin kalian langsung cobain ini habis nonton video ini. Ini pelan-pelan gue berak nih. Oke. Lupa subscribe, like, and share. Oke, jangan lupa follow IG-nya dia. Nanti di link deskripsi dan YouTube dia di deskripsi di bawah. Oke. Goodbye. Dan Oh fucking. udah, Anjing di